Guys, welcome back to my YouTube channel. Silo ngolu dung sé kato Arunachal pahar aralo. Abik dupa gari bomna gítak. Ngolu toko pat langkol gídungku. To guys, édém méngka ngo nolum sé kangkito kangkanné jaga sém ajjo kodaggom dekhai lila. To silok video dém bonai dung. Katoka sob mane bhitor sob location dém dekhaiye. To video screen kala dutoka. To guys, katoka. To guys, kangkito Komolang amíngé. Untira. To udah balanga. To guys, gejik gerona jaga sé kangkané. Ansi nasara kapi ullu boji guys kato. Wow. Ei ame. Kapé bagor dun toko joila. Pura bagor dai. Yame tani itu bagor ma tani sé. Pura kosto dung baru. Guys, kato, toko bagan ko, toko um lalu ko. Jaga sé aipé kapo kanda gejik gerona. Silung kílísém, pahar kílísém kaya. Kabek dupa pahar. Kabek dupa pahar dé. Kato, guys. To jaga sém kapolai.